¿Quieres que me lo llame? Órale, agárrale otro poco. Quítate, chata. Esos son groserías porque luego quieren votos y luego andan peleando que quieren votos. Esa es la ayuda que le dan al ciudadano para que nosotros nos roban. Sí, cierto. Lo malo es que ahorita se van a venderlo, quién sabe por dónde. Tráganselo, que les haga provecho. Como si estuviéramos en el centro. Y usted es el director de todo esto. ¿Quieren votos? Se les va a dar.